Lo festenau de vidèo-rescòntre coneguèt sa vuetena edicion lo 10 de febrier de 2018. Es lo promier còp que Tè Vé Òc prenguèt en carga l'organizacion, despièi que Rayon d'Or, fondator de Rescòntre, li passèt la man per n'èstre solament partenari. Tanben, aquest an es la comuna de Margarida, vesina de Sant Gervasi, onte nasquèt lo festenau, qu'aculhiguèt l'eveniment dins sa mediatèca. Diversitat e dubertura, vaquí çò que podèm reténer dau festenau Rescòntre, onte li que parlon pas la lenga venon tanben la veire e l'escotar, e onte li realizacions li mai modèstas rescontron li filmes mai tecnics. Ai conegut lo festivau emé un mail qu'au reçauput e qu'èra mandat per Miquèu Gravier. Es la prumièra fes que participe au festenau. Mon òme ven dempièi la debuta a Sent Gervasi e aquesta annada, coma es a Margarida e que sieu la responsabla de l'atelièr, siem venguts e ai donat l'informacion als escolans. E son venguts, les escolans. N'i aviá sèt. Es una dubertura bèla qu'existís dempièi d'annadas, que se costejon de realizators e public venguts de dos mitans grands dau militantisme per la lenga, les felibres e les occitanistas. Les documentaires son fòrça, fòrça variats e n'i a de tria e d'autres que son un pauc mai interessants, mai a trobar sus lo site Parle que d'òc. L'aviá dejà vist, mai l'ai revist emé fòrça atencion e fòrça gau. Lo Ciprès, l'aviá dejà vist, perque m'agrada fòrça lo dessinator Léo Lelay. Ai trobat que èra fòrça ben montrat, fòrça ben montat, la musica qu'aliá fòrça ben, tot èra extra. L'Estivada, qu'èra interessant. Les Pichons, amé lo Pierre et le Loup, là, aquò es interessant, fòrça interessant. Pèire lo Lop es una creacion de 2017 dins l'encastre di Rescòntres Occitans en Provença, organizat per l'IEO Provença Aups Còsta d'Azur. Son d'enfants que concebèron un filmòt emé l'ajuda d'animatritz. Una òbra polida que fai clantir la lenga e l'imaginacion. E ai descobèrt la musica metal, que ieu coneissiá pas, e ai trobat qu'èra fòrça interessant, fòrça, fòrça interessant, un pauc de joinessa fai de ben. Òmi Ors es compausat de cinc artistas. Es una musica metal que met a l'onor la lenga emé de paraulas en gascon. Lo festenau projectèt dos clips dau grop. Tot contra, montat per Cédric Daubon, que participèt tanben a la realizacion de la bocla emé Valentin Laborde. Son de sòcis d'Òmi Ors. I a fòrça diversificacion, mai es complicat de lo faire assaupre i gents, perque quand nos demandava qu'es aquò, podiá pas dire, perque disiá, i a un tèxt en provençau, un tèxt en occitan, tot aquò es parièr, un tèxt en francés, e es complicat de lo presentar i gents per lo faire conéisser. Cresiá qu'i aviá una tematica comuna e ai vist que èra fòrça, fòrça diferent. E alòrs, aquò m'a un pauc suspés. Es un festenau dubèrt is amators coma i professionaus, emb una vertadièra diversitat dis òbras e si realizators, diversitat di tecnicas vidèo, diversitat di dialèctes occitan emé lo provençau, gascon, niçard, lengadocian. Toti li nivèus de lenga èron presents fàcia a un public plurau. I aguèt de participants acostumats tant coma de novèus, en cò di realizators e dis espectators. Fuguèron projectats de reportatges centrats sus l'imatge, de retrachs, de vidèos musicalas, de vidèos sus la lenga e la cultura d'aquí, etcetèra. Per exemple, lo cortmetratge musicau Shens Papèrs de Jean-Miquèu Espinasse, que participèt per lo promier còp, costegèt la vidèo Estivada sus Losera d'un fidèle realizator dau festenau, Domenge Lemaître. Lo pastre. Zo, pastron, te fau aigrejar. I aguèt 18 cortmetratges, que 13 fasián ausir la lenga d'òc e mai tres que passèron dins l'emission Lenga d'òc de TVA. Venguts de Niça, Patrice e David son li cofondators de la cadena YouTube Cultura Viva, metent a l'onor la cultura niçarda dins divèrs domenis. A una tòca pedagogica qu'es destinada d'en promier ai joines. Absent dau festenau, mai sòci vertadier de la còla de Cultura Viva, Èva Fumaroli realizèt, entre autres, una ficcion premiada en 2017. Entrevista emé li realizators de Riba Senèca, Riba Drecha, difusat au festenau. Ai conoissut lo festenal, doncas, sur Facebook, e ai vist passar l'aficha, la reclama, e donc mi siáu dich, ben, d'anar veire un pauc cen que si fa en defòra de la nòstra vila, e pi avèm finda l'objectiu de faire nautres un festenal l'an que ven a Niça, donc de veire un pauc coma si debana en defòra de la nòstra vila. Es totjorn pròpi interessant d'anar veire coma s'organiza justament d'autres festenals, per pilhar d'idèas, per far descurbir un pauc, per faire d'escambis, sobretot, e faire de coneissenças. Pensi que, bon, es una radunança de tot plen de gents, e totes les generacions confondudas. Donc aquò mi fa plasir. Ouais, e pi an la lenga, an la lenga, sobretot, pas a l'emplegar, a l'utilizar, aquò es bèu de pas totjorn parlar, passar per lo francés, podèm faire bilingue, mas de pas totjorn passar per lo francés es interessant. A Niça, sensa tant bolegar e en pantalhant un chico, si pòu esquasi visitar doi país. Una riba senèca de Palhon que sembla en un pichin Turin e de l'autre costat de quartiers mai parisians. E es ver que lo flume Palhon a longtemps jugat lo ròtle de frontièra simbolica que desseparava doi mondes. A senèca, lo pòble, a drecha, lu borgés. A senèca, lu niçards e a man drecha, lu toristas. Es un reportatge sur l'arquitectura a Niça e de veire bien la diferéncia qu'i a tra lu doi culturas qu'avèm en la nòstra vila, vòu dire qu'avèm una partida qu'es d'influença italiana e de l'autre costat francesa. Donc, aquela vidèo es pas la mai representativa de Cultura Viva, que normalament vòu parlar de la cultura viva, coma lo ditz ben lo sieu nom, mas èra interessant tanben per lu nòstres liceans, es un pauc un professor qu'a augut aquesta idèa, de parlar d'istòria, d'arquitectura en lenga, perque avèm d'articles en francés sus l'istòria, l'arquitectura, tot cen qu'es un pauc seriós, en dire, la politica, la sciença, mas pas tot plen de cauas en lenga. Donc, èra interessant, estent que lu liceans devon parlar de poder, de veire lu doi poders coma an mes la sieu peada, coma an laissat la sieu traça en la nòstra vila. Donc, es una vila qu'a augut cinc sècolos d'istòria comuna mé l'Itàlia, mé lo Piemonte, es un niçard qu'a fach l'Itàlia, se podèm dire li cauas ensinda, Garibaldi. E es un pauc daumatge de dire siam dins una vila qu'a una istòria italiana, una lenga occitana, siam francés despí 150 ans e si sovenèm solament que siam francés. Donc, èra l'ocasion de mostrar au public e ai liceans que si pòu visitar doi istòrias en visitant una vila. Si pòu descurbir un pauc de l'istòria de França e d'Itàlia a Niça en durbent l'uèlh sus la tieu vila e de descurbir un pauc un tròç de l'istòria de l'Euròpa. Lo Palhon es lo flume que separava doi mondes, la vidèo lo ditz ben. A la limita, lu toristas que regarjon ben se n'avison mai d'aquò que lu niçards que regarjon plus la sieu vila. Li porretz veire d'arcadas, d'arcadas e totjorn d'arcadas. De plaças ben ordonadi, mé de barris dai colors caudes. E se Niça es jamai estada italiana, denant l'annexion, la vila foguèt dessinada da d'arquitèctes formats en Itàlia. De qué conselhariatz an aqueli qui voudrián faire de vidèos en occitan? Que si vòlon metre? Ben, ja de faire descurbir la lenga, es un bon mejan, pensi, per faire conóisser la sieu lenga. E, bon, es totjorn interessant de veire de vidèos en lenga, perque n'avèm pas pro, li mèdias classics, surtot li subjèctes d'ancuei, subjèctes modèrnes, Ieu tròbi qu'es pròpi important d'interessar lei joves, subretot, e lei joves que fan de niçard, d'aver un restanc de supòrt audiovisual. Per ieu es lo mai important. Ben, au jorn d'encuei, siam sus una societat de l'imatge, donc l'escrich sufís plus, donc avèm besonh de gents que si meton a faire de cauas. Finda se an l'impression de pas aver la lenga, pòdon preparar tranquillament a maion una votz fòra, une voix off, coma dion lu francés, e après si faire la lectura plan planin. Vòli dire, ieu ai de liceans que an fach aquò quora siam revenguts dau País Basco e lo documentari ten la rota. Donc, meme se an pas l'impression d'aver verament la lenga, pòdon faire l'esfòrç. E nautres esperam que, coma es un mèdia que tòca subretot lu joves, permetrà ai joves de gardar un ligament amb la lenga, de si metre dins l'audiovisual. Lo festenau, alora bessai que lo sonerem Veloquí o Ciné d'aquí, enfin, quauquarren coma aquò, ben, mandi la crida, eh. Es lo premier festenal dau film escolari en lenga regionali, e per lu grands, asperam li vòstre creacion d'adulte. La vuetena edicion de Rescòntre se debanèt dins de bònas condicions emb una sala clafida. Maugrat lo cambiament de l'organizacion e de luòc, li realizators e lo public respondeguèron present. Lis òbras se diversificon de mai en mai cada an, emé de videastas e espectators novèus que fan la coneissença d'un festenau dedicat subretot a la lenga e la cultura nòstra. Marrida paròla, coma si di au nòstre, ai enveja de ti dire palhasso. Lo palhasso es quauquarren que si di un pauc dapertot, es popular, e donc, voilà, de dire de quauqu'un qu'es un palhasso, vòu tot dire, fin finala, non? Es una expression, marrida limonada. Vòu dire qu'es finit e qu'es la fin de tot, e bon, es pas quauquarren de ben, voilà, vequí, de dire aquò. Marrida limonada, mi plas pas ben. Una chorma de musica dau nòstre que si sona Nux Vomica, e ai creissut mé Nux Vomica pròpi despí que siáu jove. Donc, voilà, ai enveja de dire aqueu grop de musica qu'es tot plen bolegant e qui fa bolegar la vila entièra e tota l'Occitània entièra.